channel Sepak Kudo 97. Oke. Cinto putiah babungo ungu, hati den padiah tasambilu, antah di mano tampek mangadu. Eh, alah, kasialah ka mangadu pulo lah. Tigo urang lah mintak-mintak utang ka rumah. Pencuk, baru utang 2 hari lah, mintak janji saminggu. Kasian deh ka mangadu pulo lah. Beko kanai kapak urang tu. Ai, kama lah si Udin peok lah. Ai, cigok lah paja ko. Ndak lalok paja ko. Udah lah, deh, lu panik deh, deh. Patang disuruah mambarasiahan palak ini. Alah palak urang lah dirambah-rambah. Ini ndak ado akal paja. Eh, si Udin peok, si Udin peok. Hei, Sungai Buleh. Oh, Bantari. Manga tangah rimbo surang ka? Ah, durian ndak ado buah dah, ang tunggu siko kah? Oi, ko palak den sado, Ntri. Ko saik-saik mato mamandang, ko aden punyo sado ko. Gen punyo sado? Aden punyo. Apo nak meyakinkan, geng ah? Itu lonsong, Ntri. Mantuak den namo iko, Ntri. Ah, kalau pitih ko jan sabuik. Ah. Iyo, ya. Tabuah iko nampak den. Sabana lah tahu carito kalau Giang memang banyak pitih, oh, baparak banyak, parak laweh kan, tahu den, Giang. Tapi, Giang. Apo, tapi-tapi lai? Penampilan harus awak ganti, Giang. Oh, alo nasi kan tadi ko. Kan, Giang, pitih banyak. Ah, pitih banyak. Rumah rancak. Oto lah ado lah. Ah, tu lah. Walaupun oto mode parang mode tu, eh. Tadi bajuta-juta pitih dapek kalua di tu, tu ah. Pokoknyo kini, kalau zaman kini ko urang penampilan, pencitraan paralu. Oh, paralu, ah. Jadi urang mode Giang dengan kondisi parak laweh mode ko ndak cocok karajo-karajo kumuah-kumuah mode ko lah. Ko iko balayak nampak dah. Besar ukuran. Kini lah sepatutnyo Bang Sugiang nan mode kini wah jadi caleg. Oh, caleg ko ah kini ko. Ndak maliang lo. Maliang ndak tahu ni dah. Caleg ndak tahu arti dah. Dia ndak tahu dia caleg ko dah. Calon legislatif, duduak di kursi rancak lah. Kursi tu baroda-roda tu jalannyo. Ni kuah. Ha, bisa oyak-oyak ni kuah. Mantap lah. Ha, sudah tu, anu lah bidadari cantik jadi sekretaris awak. Bisa milih. Wih. Ha, sudah tu, ha, aleh. Sopir biaso kan laki-laki, iko bisa den atur sopir padusi. Iyo, batua. Pueh gangnyo padusi, cek den. Wih, itu mantap, ya. Mantap lah. Kiri kanan cewek, wah. Yo. Ah, supir cewek lo. Cewek lo. Wih, mantap. Ha. Nah, gang mode ko, baliak-liak, wah, kumuah-kumuah, kadang masuak ka sawah, tatungkuk ka dalam sawah, badan kumuah. Banyak nyo pitih wak, tapi penampilan busuk sampak den. Ha, guno, eh. Ndak indah dipandang mato deh. Oh, iyo, iyo. Agak rapi-rapi agak gini, ya. Pakai jas. Dasi. Oi, yang bayang gagah tu tadi, ya. Wah, caro, eh. Aden ngatur. Pernah geng danga tukang becak, tukang ojek nan jadi anggota dewan? Iyo, iyo, iyo. Do dapek cetok do. Aden manjadian. Oh, menteri do. Iyo. Den maatur sado, eh. Sia sajo yang satu menteri, yang saingan den, eh. Kalau sabana dari banyak nan satu ndak? Sorang nan paralu waspadai, tapi itulah bisa den atur nah. Sia tu? Agang Boncik. Weh, Agang Boncik? Iyo. Nyo pi tahu, Giang. Gala e sapanjang tali baruak. Ishak, Ishak, Meha, Muha, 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 banyak MA, MA, banyak lah gala-gala sado. Kurang tadi. Gala ring gua. Sekolah itu tamai den dah. SD tu basipak lo lulus, ya? Basipak lo, sipak lo den. Tapi itu ndak masalah kalau ado iko. Pitih aman, Mantri. Jan ragu yo, Mantri, jo den. Masuak galeh den. Kico bulek. Mati kan. Ini ko den adolah paralu nan lain ya. Jadi, untuak menaklukkan agamo Encik tu, tu urusan den. Nan giam iko, tunggu se kaba, jan lupo jaik jas baru, atau beko kan lak jas, pakai baju rancak lu, untuak pas hari pangumuman den, eh. Aman, Mantri. Yang paling maha dibali. Ah, tu ayo mah itu. Penampilan agak keren ni lah. Iyo, harus model itu, bakorban wak lu. Gajinyo bara dek giam? Baratuih-ratuih juta miliar. Iyo. Nah. Duduak se ateh kursi nan goyak-goyak tadi barekonyo. Mantri, wah, dak seto lo. Den pi mah bisa lah, tapi tahu giam patang ko den mambayia agamo Encik paruik, eh. Oh. Tu kanai kasus den, dianggap kriminal di kampuang ko. Gara-gara mambayia paruik agamo Encik. Nah, tu nak, giam nan lai agak rancak historis giam di kampuang ko, urang kayo ko, cuma penampilan nan kanai. Nah, ini bagian penampilan tu agak kelas. Nah, tu lah. Jadi, tu yo bali, untuak bali minum den pai ka maurus-urus surek-surek sado kan, eh. Ah, tu garang-garang muita adinyo, tu sasai. Agan sasari manawaran den 5 M. 5 miliar. Ndak den tarimo deh. Musuah jo den, balawan jo den. Kalau giam den tahu den, giam elok giam. Ha, muta lah tu lah. Tari, 5 juta. Ah, tiak den tu. Anak model itu lah, Mantri. Ah, panjang bana carito Mantri ko. Abih ko Mantri japi dah ruti di rumah deh. Alah, lu ka rumah ko? Ah, 5 juta alah nak. Standby di rumah. Ah, standby dah? Den picayo den ka Sugian. Salasai lah, capek den ka pakai jas lo den lah. Deh, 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 lah. Lah. Ah, yo lah, jan lamo-lamo ni siko ko, nyo gigik dia cek ah. Lah. Ah, dak ado pulang lah, dah, leh. Nah, dah. Ah, sampai lagi, ah. Ah, Mantri. Ah. Manjadi anggota dewan den. Ah, bidadari tu sampiang. Hui, ah. Deh, baa lah aka lai yo. Kuliah lah tamaiknyo. Tapi tu teh ciek sayangnyo. Ijazah alun dapek. Dek ijazah ni nah, paralu lo pitih. Samantaro pitih alun jo ado sampai kini gambarnyo ka dapek deh. Baa lah aka lai yo. Kama lah ka dicari. Kok lai ndak salah den ko? Tu sia lah? Mak Giang pak den ndak? Sini lu. Oi, Mak Giang tea ki gue. Pucuak dicinto ulam tibo. Bilo pitih paralu, Mak Giang ado. Ha, tu kesempatan lah. Hei, Mak Giang. Alah, sabuik kajuik tagak lo ka lanjek gadang lo. Ayo, Mak Giang. Ha. Kini kan sadang angek-angeknyo Mak Giang carito tantang mengenai presiden lah. Manuruik Mak Giang, lah lai gambaran untuak presiden sia Mak Giang piliah atau nan ka manang manuruik Mak Giang sia kiro-kiro? Presiden sia nan ka manang lah. Nan paralu angguik lah disuruah presiden tu. Yo, lah tantas Mak Giang buliah carito lamak, yo. Mantari tadi manawarkan anggota dewan, geng. Kalau Bang Mantari ni, Mak Giang, yo, wilayah kekuasaannyo cuman kapalo koto inyo. Harus saluruah tampek. Sabab nan ka mamiliah Mak Giang, ndak di kapalo koto ciek doh. Oh, itu yo. Saluruahnyo marangkul, sampai ka Sibawan. Ha. Mantari ulit yo. Alah, ado yang diduduakan e, si tukang picak tu ah. Walid sia? Yuang Saluang tu, Bang, Ujang Saluang, manjek karambia nah. Ah, iyo. Ah, tu kini kan di dewan duduak, Bang, tu. Ah, ko teh dulu, nan bajaso. Bini ampek. Ah, rumah ampek. Apo lai? Anak ampek lo. Iyo ibarat bak kato papatah Minang, Mak Giang. Bak kato nan ampek, iyo ampek sado, Mak Giang. Iko iyo ado kecek Walid tu. Iko nak malu aden eh. Kalau awak, Mak Giang, ah, sado wilayah dapil Mak Giang sampai ka bateh Saliwawan. Ah, bisa awak manang, Mak Giang. Yo, ha, bisa Mak Giang manang. Yo, cuman syarat iko jadi ni tu nyo. Dak awak samo awak, 15 lah. Lah bisa. Ayolah samo lah jo Mantari yo, trik eh. Datanglah ka rumah deh. Aja pik pitih. 10 juta yo. 10 15. 15. Ah, 15. Tapi amplop rumah. Eh, lah bungka pindiang badan. Ah, beko lah, malam beko. Wak tamui Mak Giang, japuik ka rumah Mak Giang, yo. Ah, malam ko, yo. Oke. Tap, ah. Alah sado wilayah lah dipacik tu. Aku jadi anggota dewan ni lah. Dapek juo mambayia utang jadi, eh, den kicuah sugeng, 5 juta dapek den. Aman utak den. Bang. Eh, Lek, Lek, Lek. Aduh. Di ma, Lek, ah? Ah, iyo. Ah, sanang jo atiaknyo. Mantun. Dapek jo ijazah ini. Ha, macam tu, dapek, dapek, dapek pitih dah. Itu dah. Lawak loge lo, Mak Giang tadi. Mak Giang? Iyo, Mak Giang. Tantu sobok lah den inyo. Oh. Den kicuah lah, den janjian jadi anggota dewan. 5 juta den mintaknyo. Ah, den 15 mintak, Bang. 20 sajo kanai. Ah. Utang den salasai. Ijazah den dapek. Dapek. Ah, sah sih lo. Aduh. Lamo lah urang baduo ko. Janji saminggu duduak, Bang. Iko lah saminggu. Aduh, ni ndo nampak ni urang tido lah. Ini lah gagah lo dah. Wah, ka puyuak duo-duo. Walid! Mantri, mari. Awak ka nakua duo ka. Ha, ba kaba yang patang ko? Ko gagah baju ngen Pak Lengah? Iyolah, calon anggota dewan tu iyo. Eh, nak pai nikah dah? Ni, kan minta hari. Aliah-aliah dulu lah. Oh, manunggu hasil apo dia? Hasil dewan dia? Basaba, Mak Giang. Urang kini kan sadang proses pangituangan tu. Eh, ndak, sudah sahari duo hari mangituang Mak Giang lo. Ha. Baundur kaba saminggu lai pangituang lo. Jadi saba lalu. Bisuak kalau jadi. Kecek nan sabananyo. Iko kecek nan. Lambuik lamo, lambuik ka tahu inyo tu. Angah sisiak ka. Eh, apo, geng? Kan mau dikuah. Ini kan sagalo urusan, sagalo prosedur-prosedur untuk manjadi dewan lah dek kami karajo, Lek, ya? Yo, lah salasai. Lah salasai. Nah, jadi kini keputusannyo mau dikuah. Rupo e agan mundur, ndak jadi maju doh. Lawan awak batuka jadi sungok mipih. Yo, inyo nan mano? Ah, cuti dah, Bang. Oh, pitih nyo, Lek. Pitih. Oh. Eh, Lek, tu sia mandi, Lek, eh? Eh, ma lah. Ah. Nampak ma lah. Ah. Lari, eh. Ka puyuak pitih den. Anda aku aden, aden punyo sudah ko. Dia punyo sudah? Aden punyo. Kau nak meyakinkan, ah, geng, ah? Bantuak deh, model iko, Menteri. Galak, setan. Dah nampak tu macam galak tu. Pucuak dicinto ulam tibo. Bilo pitih. Nah, iko lah. Ya. Limo. Ya. Ini tu limo. Pucuak dicinto ulam tibo. Bilo paralu pitih. Magiang ado. Oi, pitih den. Pitih bini den. Jangan lupa ya, guys, subscribe channel Sepak Kudo 97. Oke.